Meic guayna ta gaymei tingzin sei live streaming tii bammei tuang kaba thu, aniu guay kadai swna Zeliangrongmei nac nunc sandui katitna sini Facebook ruina tukumh ti taanv nuh puni cho, tukumh ta taanv bam gay tuang cho, kumhmei ti taanv gay nuh puni cho twmei tuang lam khou atuang own experience kasek sadauh nina live streaming bam tuang e. Kumna sei mei gang ti gay swan tuang e ki hei mei gang mana lam ni twna bam tuang de. Kumna kaganv laseng hak hamh ke kalam tu mei gang mak khe. Kumna meic guayna atuang own experience share sw rau khang de, ai uza ni hamh mak khe, Facebook tuang kalam ni thay mak ge ki thu ai ruina kumna ariu guangmei tuang tingkum khat bu syan earning sw gammei ganv khou difficulties khatni neihlamei, kummei ti syan phang gay e, kum nuh puni tuang experience ta ni meic guayna khou share sw rui nina sei tuang live streaming hei bam tuang e. Kumna ganv khat ganv khatna khou apou abung kum swlou o, kumlou o twna kum tu thanmei tei meic guayna ta chang thu daw bam ngammei zaeng live streaming hei ku tuang the. Kumna meic guayna live streaming zauc rou bammei guay hei kingswn kinglou o. Kumna aniu guay question nunc guay than nimei tuang ganv ni kum tii puni, kumna thanloumei guay ta ani comment na zaucna kum dawloumei ganv ni nai puni. Kumna Facebook khou syan taanv thaumei hei ai last year sa ta the, last year November gay ka rui the. Taw taw total earning hei ni kazi madek dena 2,11,200 hei tang bam e ai khuat zauc tike. Kumna Facebook tuang syan ruina mobile gaymei khat ni laa tow the, Samsung Ultra 25 ni. Mei ti laa tow the, lak khat ching rei dei pung do timei. Kumna gari thau hap tow the, kumna twna meic rup meic rianmei guay rui tatna kumna lam tuna tatna kumna tu zangna ta bammei hei mei tuang Facebook tuang syan sin the, aniu guay income na kummei tei rui kha bammei ki thu mei tuang neihlamei tei daw nina sei hei live streaming bam tuang e. Kumna nang tian ai ting kalak khatna de talent nai dut namei sin de meic guayna kumna syan earning tuang platform bam khou hei meic guayna lwm gutna taanv cham khou twmei kariatlou ni tuang e. Kumna ai thu talent mak ge, ai thu lam sw thay pale twmei tuang ning mak khang, ai swmei karam sw thu ai ni sw ni. Like niche khou ni thowkumhmei na ganv sung heimei na ganv suam khou sw nuh the, lu swan thaymei lu suaimei sw tu, lau kum makmei guay ni lau kummei tuang tei kumna video namna paku do, kumna lairik cham makmei pu tian, lairik chammei tei kum tei kum music tian kumna kaguayna nang tuang thaymei tuang lam khou ta kumna mei tuang Facebook tuang platform hei kumna video namna photo namna kumna pakuna bam khang the. Mei consistency ke nai tuang. Kumna ai taw sanamei thu takum ti thu nang Facebook monetization tools twmei naina mei ta phang khang cho ti thu first khou hei aniu guay tuang profile sa puni, page sa puni ni kanhei nai de, profile na bai de, page na bai de. Kumna profile tei professional dashboard khou tei guatlou the, gung guatlou kang ruina profile sam sammei guatloumei thu 5000 follower, 5000 friend tang e ti thu masei nuna nang tei request sw dunum khena mei zaeng ruina professional dashboard tei professional mode khou tei nimlou khang ni, nimlouna kumna ready lou bam the, nang tei thowkumhmei follow sw nimei guay ruina unlimited kumna sw gang lou the, million, 2 million, 1 lakh, 2 lakh kumna sw gang kani the. Kumna atuang experience tei kumna share swlou khang the, kumna ai taw kakhan bammei hei WhatsApp group khat naina ni Facebook content monetization tools team twna nai, mei khou tei meic guayna ni guna join swlou tho, khou tei kara kara kaganv nang bammei thu 24 hours thang thu respond tina bam ngam mak ge, ki khou tei gutna benefit mei sing phay padeih phay pung tangna bam kum the, dra nei dang nei the han thaumei kumna mei tuang Facebook team group khou tei gutna meic guayna tini follow swlou o, nang tini swlou sw kali sw kalina ni teamwork sw e sa tei thu mpeyna meic guayna syan taanv cham nuh puni twmei tuang lam hei kadai swna salou ni tuang the. Kumna mei content monetization tools phangmei samei hei like thowkumhmei khang thu very easily ni phang bam ni de, luck ni luck pi zat de, kum thowkumhmei thu ranv hakna sw bam se phangmei ni nai e, mei hei Kumna ai rui encourage sw nimei thu local ni, sam khou reel kummei, tazuanmei lu lamna, am ta tazuanmei music pat lana mei kai ram ta music lana mei kai ram ta video upload swmei khou thu, mei pak phang mak bam kum e, kumna nang tuang lau taimei tuang ni, maruak lau lioi tuang ni ni. Am tei ngasanna ta tariak bam tuang ni, am tei kha nim ta tuang ni, eri nang tuang daily activities ta. Kumna namna paku paku bammei guay hei content monetization tools tei phanglou ra bam kum e. Mei tei phanglou kan e sa thu, nang photo khou rui ni syan taanv nuh the, video khou rui ni taanv nuh the, kumna taw live streaming hei tii bammei ni syan gang de se. Kumna nang text any, text tha rou na ni, good morning tha roumei na syan phang tuang the. Mei tuang content monetization tools ta phang e ta ni. Kumna mei tei phang khang karamh khang mei guayna first target swmei ta the. Kumna mei tei phang namei hei thowkumhmei thu kumna easily phang bammei ni nai the. Kumna kara kara live streaming swna kumna ni nang ai e twmei kumna lian khang zau de kumna live streaming swna kani ge nai the twna takmei heimei guay ni sa bam the. Mei hei experience, ai own experience ni sa bam tuang the. Kumna mei guayna main swna kai Zeliangrong hei meic gaanv 10,000 daw thu active sw bam khang e ning e Facebook sin bammei hei. Mei 10,000 sa rui 1,000na sina lu chwn chamei sa tei thu, syan apou mak tuang syan ni ni lapa dut dunu tuang guan ai khatna calculation swna saloumei. Aniu guay photo khat paku khat video sa nai tu video tu, tabui sa tu, nam khang ni reel kasiam khang video kasiam kaganv peyna gut e. Mei thu syan khou ni taanv bam ne ki thu nungai riam thu photo khou thena Facebook khou thu photo khat paku rap kang khou hei 1000 like kummei tang ti $1 kummei gang e na ni. Sangayna viral tana 10 lakh, 10,000 kummei atuang si 10,000 like kummei phung phangmei ni nai ni. Mei khat tei kumna $10 kummei, $12 kummei phang e na. $10, $12 tei tu lapa 10,000 thena ni photo khat khou ha. Kummei sa tu, tingmik khou nang photo hei phay daw upload sw ngam bo twmei question e. Ngam nuh tuang sa ne photo kap chi kap lung na ready khou. Tingmik pum every 5 minutes kummei ni photo khat khat paku lou khang. Mei hei like how puna twna nunc ta ning nuh de. Like tuang problem na me. View kumna masai guay kum phekna zauclou kani tei view pa thena kanu thu. Kumna atuang photo paku kang khou like how twna ai mei za e la mei kum sw dari thu kaganv sana photo tei paku gay bam the. Ai taw sa bammei content monetization tools phangmei lang di de. Phangmei kan tu namei de. Phangmei lang tei kumna photo tei lou chui louna tingmik khou rik tei ringu phay daw ni. Kumna Facebook, mansei 1,000 daw, WhatsApp group khou ta mei 1,000 daw team nai se sa thu, mei 1,000 rui na nang tuang photo paku rap khang mei 1,000 ta pakpana like hym la comment tiu rap khang the. Mei tuang target hei taw sw bam hei kumna WhatsApp group tei mei guayna guna join swlou tho. Na link ni kumna share swlou puni. Kumna mei tuang group tei bam suina bam khou aniu guay nam nangmei tuang lat sana, nam nangmei tuang kaganv swmana ni. Kum tei baibaihmei lat sana, kumna baibaihmei video pakuna, kumna akai za ri lam nkhat ri taanc pat tei de khe khemei zam ni nai na ni, ki kalap kum lam kum twmei ni nai dat. Mei guayna taanc cham khou twmei tuang lam tei chwn chamna thow kummei strict swna ningtingmei guay thu o. Mei hei sa ni kummei bammei guay thu suaimei sangaymei phang puni twmei laa tow tuang na e. Kumna photo hei video lam thu thek khou video tu kum ki tow taanv bam the, video taanv tha lak si tu ai easiest khou sa tin the photo ha. Mei guayna photo khou thu nam thay ngammei sin the. Mei mei how simei how gaymei ta problem hamh e. Nang how si hakna kam ku rui khoumei team ganv 1,000 bam namei thu guna 1,000 tei like sw rap tei di thu. Nang tuang photo tei kum mei 1,000 like sw rap thu nang $1 phang e na si. Kai ngaymei ti dai sa bammei nang tuang follower guay le like sw ram ta namei. How za thu Facebook group, WhatsApp group ta bammei mei 1,000 rui pakpana like hym rap. Mei khat pu ni tha ku ru dak thu ti mei guayna pagunna hym da khat sin taanv taanv dam mana. Taanv khat sin baihmei taanv dam mana kum zip phayna syan hei kabit duak da duak kanu tuang ni luan nai the mei hei. Chap chamei nai the mei hei ma ai sa ta nuh khe naina sa bam tuang the. Kumna, taanv baihmei taanv dam mana ni mei khou tei aniu guay lung guna kumna taanv e sa tu, aniu tuang income generation hei peyna, generate hei peyna gayna phang puni. Like photo phay khou tingmik khou patlou de thu dollar, tingmik khou dollar 10 ni. Dollar 10 tu tingmik khou phay sat phay ku. Dollar 10 hamh khana 800, 900 phang puni si. Kumna mei karam thu kumna taanv mak guay tuang the. Thow kummei thu, Kumna grouping swna ni meic guayna kai jati baihmei guay ta grouping swna meic guayna khat le paku ram ta paguanna like hei lo, comment hei lo. Atuang paku dat puni khat le meic guayna gut dat kumna sw bam khang twmei tuang platform khat kasiamhlou the, Zeliangrongmei na guay guna WhatsApp group tei gutna kazauh tho, gutna kazauhna thaymei nai puni thanlouna ni. Kan sw kan thau. Anu suang ni heimei padik bam the khou ta group khou ta ni, syan taanv bammei peyna bam the kumna. Atuang experience ai thu share sw bam pra de, kanu guay ni, kanu guay tuang experience share swna bam gay de. Kumna syan taanv chui taanv chui bammei ni kai Zeliangrong peyna nai kumna. Meic guayna WhatsApp group ta gutna kazauhlou tho, syan taanv zauh ni tu nai tho. Ki thu nang tuang hard level, hard work ge nai e, nang number one content monetization tools tei phang ge nai tuang, mei ta phang masan ta taw sa bammei guay hei, phang hamhmei na, kummei zana, nang ta kum tei phang nuh puni bo, tei follower ge nai, follower sing pung tang e thu, star pat thau nuh the, star khou rui syan gangna, nang ni meic kai ram khang star tiilou. Star samei hei na, anun thu star peyna nai na ni, star tuang value hei, nkhat tei encourage sw tuang na de, ai rui star khat tiilou tei nkhat ni tigang dat twmei tuang value de, kumna, mei khou tei weekly challenge twmei ni nai de he. Weekly challenge tei thow kum tu ai mei sw tang manuh mak ge, ta bam khou ni nai, ki thu mei tei rui na important hamh mak ge, ta ai thu atuang experience sa rui ni e. Ai weekly challenge khat na ai challenge sw mak ge, kalam thu ai rui taanv bammei guay tei kumna, timik pu taanv kage na, taanv bam tuang na de, kum si monetization tool phang na taw earn sw bam e. Kumna weekly challenge tei sw nuh khang rui, ryanra bam tei kum hak bam na e, twna salou ni e. Mei tu weekly challenge khang suang sa nang hianna tai hei de, kanu thu kai nganvmei na tiilou pra de na. Video kathumh paku o, reel kathumh paku o, photo paku o, kum bammei ta weekly challenge ta fulfill sw tan taimei kathu gay the ki thu. Mei ta khang suang si nang hard work ge nai na, everyday nang, mei khou hei ta ni ti tuang nai thu, nang lung gutna taanv tai nai e, nang tuang patient nai na ni. Ta kummei thu kalhang ngui ngunna ai phang mak khe kum tei lam the ti bam khang nang khat lung han tuang bang na, meic kai ram phang bam ka ai kum phang khang mei tuang swn tei nai rou na ni, meic guayna taanv cham khou, meic guayna, platform gaymei tii rou bam khou hei, anu ni enjoy swna laatow thaymei tuang, maansei khat khat sw khou twna karianmei tuang the, kumna, baih baihmei ni peyna nai the, kumna nai khat khat ni sa dou khou ni sei lai mak tuang le, lam le mei zaeng le na, kumna salou ni tuang the, kumna sa kai kamei ganv khou sa khuay salaloumei, na nai puni viewers guay rui kuaklou tho, kumna, nunc guay tuang gaymei suggestion puni, taw, mi tiganglou tho, pa zau khou. Arai, comment lung gay the. Pa. O, zingmei the, mei gang mana ni, asei live tiilou puni twna, tiilou mak ni nungai mak twna, ai lam khou na kum tii bam tan the. Khat ganv gaymei ganv khou kumna, lam ni lam bam da da khou, kadai swna meic guayna, ai ni, syan khou Facebook khou taanv zauh ni twmei guay hei, WhatsApp group create swlou the, khoutei gutna join swlou tho, join swlouna, sei expert azuh ni bam the, khoutei kumna, gay liangmei khat na, meic sing khat e sa tu nang meic sing khat follower phangmei samei peyna gan hap tuang the group gutna ni, ai ta ni swlou o, ai ni nang ta swloumei ta kumna follower phau kumna khwam karina taw peyna nungai sina bam e, atuang experience kum zauc bam khou ni. Kumna mei tuang platform hei akai kadai sa Zeliangrong guay khang kumna kasiamhlou tuang e kumna. Heina, ningtingna ai Facebook khou syan phang tana ai the tuang hamh mak ge, kimei guayna tei benefit tei laa cham khou. Arhana ri ngam mak ge, nang hana ri ngam mak ge ni, kumna meic guayna syan arhana taanv bam mak suang tu meic guayna taanv chamna meic guayna Facebook tei kum grow sw cham thau mak rina meic guayna khang kana puni twmei tuang lungning tei ning pana, ni tuang WhatsApp group kasiamhlou tuang e, khoutei gutna wathi warem lana, khoutei baih baihmei link tha gut lana, kummei guay tu swlou rio twmei request sw tuang the. Background thu zing bam khou tu tho. Background. Meic guayna gutna bammei guay ta thank you e. Taw khou gay thu, hei comment ti kumna live streaming zauc bammei guay hei WhatsApp group khou bammei gay tu how the. Thank you the, nangniw guay gut tangclouna ni. Nangniw guay tuang life ni kum ti ku o, nangniw guay tuang experience ni. Kum e, kum e twmei twmei guayna zauc cham khou. Kumna importance uamei khat salou dat me. Anunc khou se, khat se nim. Ai se lou ni de. Network msi ding khou. Ai, khatna silou ni. Mei khou thauna nimlou dat re sa tei nang tuang reach million million nam tei lakh kanei lakh thumh kumna reach tat bammei guay tei zero guan kei dat puni na ni. Kumna mei khou tei sup nim dat nuh ke once. Hei nim taloumei tuang, nang tuang content ta, like professional mode khou gualou the sa tei tei hei million million nang ta follow sw nuhmei tuang hei professional dashboard tan tha gang puni. Mei khou hei, three dot nim kang tei, si, how si, turn on professional mode twn ta taw nimlou dat re sa thu atuang hei pura bera ku thana kumna khat simei twn thu danger point tei nim dat re thu nang nim mak khou thu nim guan nimlouna kumna guan pat khan de khou tei thauna nim dat ni hei ta nimlou dat ding the nang tuang tei kumna, ri tui sa ta kaguayna risk guay tei man dut dut puni na kumna mei khou tei danger khat the. Kumna meic kai nunc tuang video khou like report ti tuang the twna Facebook khou report ti zinzamei za tina ni sw rio. Nang rui na swmei ganv khou o mei swna ge nai the twmei tuang hei nang ta defamation nang ta saksi bamna tabui bui sw bam sini kummei tei sw rio kalam thu kaniw guay rui na detect sw kang ta ganv heimei tuang, demonetize sw nuhmei tuang possibility nai the. Complain sw bammei pu tian kumna khat pu ta tian ni ganv heimei kumna thow rui zat cho thow rui chum ta twmei ta dispute swna masan ni ganv heimei zam hei demonetize sw nuh tuang chance peyna kau e kumna nkhat nkhat ta complain swna ni report sw khiammei za tini sw bam gay na e. Kalam thu nang na zauczih swlou kang khou nang tuang dina effect sw nimei ha. Mei nkhat pu tuang kai union sw bammei ta khat simei pu tuang tei nang effect sw tram e. Nang zauczihmei zaeng khou tei report swmei case sa ding the nang tuang ta demonetize nang panty khang khat nang Facebook sian taanv taw nang ke. Mei khat ni taw lou nai the. Tuang ku the. Kumna kaganv gaymei ganv khou ni ariu ta dat bam khou kumna meic guayna sei live streaming guna Facebook tuang lam khou ni kumna kathai sam bammei ai tuang own experience kumna share swlou tuang e meic guayna ta tuang ku the mang gay khou. Kumna pri thu sa bam nuh e ki light ni mak khe battery thei kai the kumna ganv gaymei ganv khou meic guayna ariu dat khou.